Azul merra fell-awen. Bah, d acu ara wen-d-iniɣ, c'est choquant, yeɛni, l'information n yiḍelli pour une icadli. Ẓriɣ d acu i yesɛa deg uqerruy-is, ami d-yesɛa ucewwiq-nni ɣef tmaziɣt. Yuɣal-d. Mazal ifuk ara imenɣi. Aqettay amensa, mazal ifuk ara imenɣi, ad yuɣal ad ixdem lkuraj i yiɣyal n izyan akken. D acu llan Leqbayel, yeɛni. La ken Rebbi, ur tebɣim ara l'autonomie, mais qqimet anda ken-yawi ḥay. Ad nefk kan un petit exemple, lgirra-nni. Bah, imjuhad, llan igad ijuhad, llan igad ur juhad ara, mais finalement, d imjuhad-nni kan, d imjuhad-nni kan i irebḥen, yeɛni. Kul waḥed sa kif kif. Meqqar ur tebɣim ara l'autonomie. Ili-ken d Leqbayel. Ili-ken d Leqbayel. Ur nut ara, ur nut ara aɣyul-agi yeṭṭsen akkagini. D acu, ǧǧet imuɣyal timurt ad xedmen ɣef tmurt. Dagi ad nini. Allez, qqimet di lehna.